Quoni ambidi iniquitatem et contradictionem incivitatem. Attende gloriam crucis ipsius. Iam in fronte regum crux illa fixa est, cui inimici insulta verum. Effectus probabit virtutem, domuit orbem non ferro, sed ligno. Lignum crucis contumelis dignum visum est inimicis, et ante ipsum lignum stantes caput agitabant et dicebant, si filius Dei est, descendat de cruce. Extendebat ille manus suas ad populum non credentem et contradicentem. Si enim justus est, qui ex fide vivit, iniquus est, qui non habet fide. Quod ergo hic ait iniquitatem, perfidiam intellige. Videbat ergo Dominus incivitatem iniquitatem et contradictionem, et extendebat manus suas ad populum non credentem et contradicentem. Et tamen et ipsos expectans dicebat, Pater, ignosce illis, quia nesciunquit faciunt.